Амма улууһун бурдугу үүннэрээччилэрэ хомуур үлэтигэр туруннулар. Бастакынан бааһынаҕа Амма бурдуга ХЭТ механизатордара таҕыстылар. Бу туһунан Саргылана Харитонова материалыгар. Амма бурдуга хаһаайыстыба тыһыынча гектар ыһыылаах. Быйыл саас улууска бастакынан ыһыыны түмүктээбиттэрэ. Ол быһыытын хомуурга эмиэ ким хайа иннинэ киирдилэр. Биһиги 56 гектардаах Мугур Тиит бааһынаҕа үлэ бара турар кэмигэр тиийдибит. Лен ячмени хомуйа сылдьабыт где-то 15 кэлэ турар гааттан 200 гааны хомуйдубут ити 300 тонна буолар где-то 300 тонна буолла. Мантан өссө да бүтэ илик бу кэнниттэн өссө антах тоҕуһун галаах уонна 15 галаах ирдэрдээхпит. Олорго өссө барыахпыт. Барыта түөрт комбайн, үс тыраахтар, уонча үлэһит хомуур үлэтин сүрүннүүллэр. Иллэрээ сыллааҕы комбайннар эрэ сааххала суох үлэлиир эбит. Атыттар эргэлэрэ бэрт буолан субу-субу алдьанан өрөмүөҥҥэ утаарыллаллар. Онуоха саппаас чааһы булуу биир кыһалҕа. Элээккэ чааһаттан олох ыарахан. Бу эмиэ де бүгүн эмиэ бээһэ эмиэ элээккэ туһуппалан кыбычыынан сылдьыппыт, онтон бүгүн эмиэ ити кыраны буламмыт эмиэ де тойтобу сүүрэн-көтөн буланнар онон ити сүүрэ сылдьыбыт. Хомуллубут бурдук сонно тута Архаа дэриэбинэҕэ тутуллубут бурдугу ыраастыыр комплекска бастакы ыраастаныыны ааһан иһэр. ЗАВ быйыл толору кыамтатын ылан үлэлээн эрэр. 270 тонна бурдугу ыраастаатыбыт. Кэлбит бурдук барыта ыраастанан ыскылаакка киирэ турар. Среднем билигин 15 тыһыынча кэлэ турар гектартан. Бурдугу үүннэрээччилэр сүрүн кыһалҕаларынан бородууксуйаны батарыы буолар. Амма бурдуга тэрилтэ былырыын 1300 туоннаны батарбыт буоллаҕына, атын хаһаайыстыбалар бурдуктара атыыга кыайан барбакка сытар. Быйыл госзаказ диэн дуоҕардаахпыт Саха сирин продуктыгынан баран, ол онно дьэ төлөбүрүн боппуруоһа сынан ыарахан госзаказ диэн туоҕун кэриэтэ буолла. Ити уосунан бурдук үүннэрээччилэр үрдэ улахан охсуулаах буолара буолуо. Бурдугу кууллааһын үлэлэригэр Амма бастакы нүөмэрдээх оскуолатын оҕолоро күүс-көмө буола сылдьаллар. Ол курдук ахсыс, онус кылаастар үөрэхтэрин быыһыгар производственнай практиканы манна ааһаллар. Сарсыардатын ахсыс үс, үс класс, оттон эбэтин киэһэ онус класстар эмиэ үс класс, А, Б, В класстар үлэлиэхтээхтэр. Бу күннэргэ хомуурга Амма хаһаайыстыба киирэр. Онон күнү баттаһа Амма бурдугу үүннэрээччилэрэ бааһынаттан өлгөм үүнүүнү ылар туһугар күүрээннээх үлэҕэ сылдьаллар. Саргылана Харитонова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.